Malɛ, malɛ. Happy Valentine Day, ስላለ እዚህ ጋ። ሰላም ብያለሁኝ። Malɛ kɔn diaal. Rɔ mɔc gua̱th cuɔ̱ŋ thi̱n, we have advice tɔt bɔŋ banɛ kam kɔn. Canɛ share, canɛ share, bä cuɔ̱ŋ tä. Canɛ min share. Mi liŋ yɛn a dee yɛn a gɔr gɔaa. Gɔaa, malɛ cɛ inɛr kɛ malɛ yɛn diaal. Ɛn happy Valentine's Day kɛ yɛn diaal, gua̱thnikun diaal ti yɛn thi̱n. Wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw, ti kɛ ciek, ti kɛ ram mi te yɛn kɛɛl. Ɛn cäŋ nhök ɛn ma wäkä jɛ walɛ. Dee lar cɛ inɛr kɛ mal gua̱thnikun diaal ti yɛn thi̱n, Nuɔri, wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Ti kä Australia, ti kä Canada, ti kä Europe, ti kä America guamɛ, ti kä Gambel. So ci ji̱ nɛr kɛ mal kä ci lar mal gua̱th ti thi̱n kɛɛl. So lar yɛ mal gua̱thnikun diaal. A walɛ cä bɛ raar kɛ ruac mi go̱o̱rä dee kuɛn ɛlɔ̱ŋ dɔ̱ŋ ŋa̱cɛ ci riwdun bi nhɔk kä dɔ̱ŋ ci tha̱a̱ŋ nath bi nhɔk. But cɛ carɛ luacdä ɣöö nɛnɛ dɔ̱ŋ dee lɛ kam ni ti la gaat maar la advice. Of course cɛ rɔ̱ŋ ko̱n nɛnɛ mi dee ran advice kä jɛ. Mi dee ran ɛ latdɛ la jɛn. Mi ruacɛ thi̱n walɛ kɛ rɛw. Mɛ nhiam, ɛ luäk mi wä kä youth diaal kiɛ gaat diaal te Gambel. So ruacɛ mi wëë kä yɛ, cäŋ ci ram te Gambel kä ruacdɛ bä. Mi ji̱ ram te mi la Nuäär kɛɛliw. Ni guic yɛ bɛ ji̱ luäk. So di yɛ käp kɛ rɔ kɛn. Tëëkɛ mi go̱o̱rɛ kuɛnɛ walɛ kɛ kui̱ kuaŋ min ci gaat jek kä Gambel. La level cɛ wä thi̱n kuaŋ ci ta̱a̱ math kɛ jɛ jɛn wan. La Gambel ci math kuaŋ cɛ di̱t ɛlɔ̱ŋ, ɛlɔ̱ŋ, ɛlɔ̱ŋ. Cɛ leny ni ta̱a̱ dɔ̱ŋ math kɛ jɛn wan ni te la ya math. So cikɛ wä thi̱n mɛn gaat nyin tiɛɛni math kɛn kuaŋ. La rol cä ben thi̱n ni mɛ tɔt cä ben niɛn thi̱n ki mɛ cä ŋa̱c. Cä lon ɔ ci gaat nyin tiɛɛni ci kɛn mɛth kɛ kuaŋ. Mɛth kɛn kɛ kuaŋ. Ba duŋ nɔ nɛnɛ ci jiɛ jiɛn kä ruaad buɔ duel kuaŋ bi kuaŋ ɛ kɔk. Mi kin run ti 21 kɛ run 22 kɛ cop. Go̱r gɔ bi dhil tekɛ 21 above kɛ 22 wä nhiam. Ci dee mɛn duel kuaŋ pal duel pal ŋa̱t puɔ̱ny club ci dee wä thi̱n. Bi kuaŋ kiɛ di wä duel kuaŋ bi kuaŋ bi kɔk. Ko thiec kɛ ji̱ ka, thiec kɛ ji̱ ka ID du. Ko thiec kɛ ji̱ ka ID du. So ti diaal ti kɛn diaal. Ti diaal ti kɛn diaal kɛ ti la thiec kɛ kɛ ji̱. La mi kɔl go̱o̱r lar yɛ yɛn gaat diaal te Gambel la kɔŋ. Thilɛ gua̱n naŋ na thi̱n. Okay. Lakin nhiam kɔn focus ni ji̱n kärɔɔdu. Ɔnɔ ko̱n nɛ bi lät kɛ puɔ̱nydu. La kuaŋ cia wä thi̱n in diaal gua̱a̱r nyiet män dɔŋ. Ca lɛl jɛ law nɛ jɛn tëk in yiɛn a rɔ̱diɛn kɛ jɛ nɛ mɔ bath ɛ do̱ran. So yɛn gaat la gaat Nuääri yɛn diaal gua̱thnikun diaal. Ɛn ɔ mi dhikɛ kuaŋ ci yɛn nyoth ɔ ti rɛɛk. Kɔ tëë kɛl mi go̱o̱rä nɛnɛ nyoth yɛ lɔŋ ri̱wdun ŋuan. Bath rɛɛkɛ rɛɛk. Ci ma dhukɛ kuaŋ. Rɛɛk. Ci nyuuri gua̱c ca̱cni. Rɛɛk. Ɛ yio̱w. Mi ca wä ŋak tëë rɛɛk. Ɣöö ram mɔ tëëkɛ yio̱w. Rɛɛk cɛ lo̱n ɣöö nɛnɛ ci jäli kɛ bi̱i̱ni gɔw. Rɛɛk ɣöö bi athɛl rɛydɛ. Jɛn kuay lɛ cɔl rɛɛk ɛ jɛ mɔ. Bi dhil jal, bi dhil ker kɛ run waŋ la baki. Car ni ɣöö nɛnɛ bä yio̱w jekädɛ. Mindset ma te wi̱i̱dan. Dee tëëk nuni ciaŋ go̱o̱r ɣöö bi ker la ɣöö nɛnɛ. Plan ku ci kɛn bia baŋ. Kɔ ni̱n wäni kɛn kɛ wä. Mi ci ker kɛ run waŋ a ker ji̱n bä yio̱w jekädɛ. Cu la keri la wä nɛnɛ bä kuaŋ ba mathdɛ. Cɛ yɛn diaal lueek yɛ ni la guɔ̱ɔ̱rkä gaan maar. Can kuaŋ canɛ jɛ limit. La kuaŋ thil gua̱n naŋ anathin. Mi guic yɛn nɛnɛ math kuaŋ ko̱ti rɛɛk. Ci rɛɛk ɛn kuaŋ. La kuaŋ yɛr ti ŋuan ŋuan tëëkädu. Yɛr puɔl puɔ̱nydu. Yɛr ti ŋuan tin kɔŋ ti dɔ̱ŋ ti tëkdu dee kɛ gɛr. Yɛr min gua̱a̱ dɔ̱ŋ di ɣɔn kɛ mi di jek. La tëkdu kɛɛliw la ja yɛr. Kɛ ɣöö nɔ lar ni jɛ yɛ. Yɛn ni diaal tin guicä kiɛ ram la dämaar kiɛ nyimaar ɛmɛn gurä mi tek math kuaŋ ɣɔn ɛ ko̱n ɛn ɛ bi car kɛ kui̱ kuaŋ kɛ bi guicä nɛn ɛ ci kuaŋ. Ci dee math. La gaat ŋuan kä Gambɛlɛ wän kä gua̱a̱r nyi̱r kɛn diaal. Ci na kä kuaŋ. Wanɛ jɛ ko̱n ɛn dee ral ɛ car ko̱n ɛn ɛ dhɔr bä thi̱n ɛ run ɛ dhɔr bi tetdɛ. Kuaŋ thilɛ gua̱n naŋ ji̱ thi̱n. Kuaŋ tap ti diaal cam kɛ tɔn kɛn diaal thilɛ kɛ lot. Okay. Nɔmɔ jɛn advice go̱rɛ dee kam yɛ. Ko̱n ɛn ɛ canɛ kuaŋ canɛ jɛ päl. Dee yɛn gui̱ny ni kärɔɔdun mi dɔ̱ŋ ci ran naŋ duel wal. Thil doctor la ya jiök nɛn wä math kuaŋ la jiök ni ji̱ päl kuaŋ. Ɛnɔ ca jiök ni ji̱ math kuaŋ. So ko̱n ɛ kuaŋ jiäkɛ kɛ puɔ̱nydu kä jiäkɛ kɛ do̱ran kä jiäkɛ community dan ɛ wä kä taap. Kɛnɛ wal tin kɔn ɛ math kɛn kɛ. Ɣɔnɛ jɛ go̱o̱r dee yɛn gaatkun dee yɛn kɛ guic yɛn ɛ la dieth gan. Dee yɛn cuɔ̱ŋ kɛ gaatkun kɛ dee yɛn guic mɛ lät gat ran ɛmɔ ɛŋu. Whatever tëëk run wäl bä dee kiɛ ca ram mi diet go̱o̱r ɛ bi guic ɛ ta̱a̱dɛ. Ɛŋu ci rɔɔdɛ gɛr kɛ jɛ mɔ. Ci Gambɛlɛ cɛ jiɛk. A jɛn kuaŋ ca jek ni jɛ lath kɛ ni nhiam ker kɛ run waŋ math ni kuaŋ. So tëë kɛl mi go̱o̱rä bä nyuɔth jɛ. La Gambɛlɛ tëë kɛ opportunity ŋuan lɔŋ dee ran yio̱w dee ran kɛ jek kɛ kɛ. So mi wa tekɛ chance mi guakä kɛ cäŋ dɔŋ bä ben bä experience ba ben share kɛ yɛ. Duɔ̱ɔ̱p dee ran yio̱w lat kɛ jek kɛ Gambɛlɛ. It's very easy to make money in Gambela. Easy. But go̱o̱r ni ŋiɛthu. Go̱o̱r ni duɔ̱ɔ̱p dɔ̱ŋ di jal kɛ jɛ. So topic mɛ bä ben kɛ jɛ kɛ cäŋ mi dɔ̱ŋ ba nyuɔth yɛ wä di ran yio̱w jek kɛ dee. Ko ɛn lat kɛ lɛ wä lat. Ci ran bi lo̱k, ci ran lat bi päl, ki ci ran bi dual kɛ lat ni nɛ mi dɔ̱ŋ. Ɛn wut ɛ guic yɛn ɛmɛnɛ. Lan a lat ɛ story ni ciaŋ. Kä Gambɛlɛ mi dan thil mi ka lat thin, ca ja̱n ni kuak thin. Ca kat ni kuak thin, la kat la kuɔm kɛ ba kuak thin. Ci ni kuɛ kɛ bä thual ni dhur buny. Now ci kuoth na lɔk ni guath ti ni thin. Dɔŋ ci duɔt dee go̱r kɛ raan. Dɔŋ ci ji̱ gualu dee cuc, ci puɔ̱ny dee cuc. Min kual go̱r lat yɛ lat thil lat mi näŋ na. Lat kɛ liwä lat. Nyuɔth ni yɛn ni dial la ŋuɛn ni la yɛn a lar thilɛ Gambɛlɛ, thilɛ Gambɛlɛ tëëkɛ lät ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ. Wei mi dee ran yio̱w jek kɛ jɛ. But ɣöö yɛn cia Gambɛlɛ cia päl, cia pal bär, cia guic ɣöö nɛnɛ. Ciɛ weydä, a wec nɛn di kɔŋ. That's why a jɛn te mindset dun thi̱n. Cia guic ɣöö nɛn dee ran yio̱w jek ji̱ Gambɛlɛ dɛ. Gambɛlɛ tëëkɛ opportunity ŋuan dee kɔn duɔr, dee kɔn jek thi̱n. Ti dee kɔn duɔr jek. Ji̱n ŋa, ji̱n ŋa, ji̱n ŋa̱t ɛmɔ. Tëëkɛ sray dil fɛ tharan ti ŋuan ti tuɔɔk rɛy Gambɛlɛ. Go̱o̱r jɛ nɛnɛ bia rɔ̱dun mat, bia rɔ̱dun käp nɛ diɔ̱k nɛ ŋuan kɛɛl. Bia lat ɛ guic yɛn dee lat kɛ tëkdun kiɛ mi dee tëkdun dee a gɛɛr wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɔ kɛɛliw kiɛ a wäni kä run kɛ gan gan ko. A ji̱n bi lat a ji̱n thäram bi bil go̱rɛ. Instead of bi man kuak ni ciɛŋ wɛɛr kɛn ciɛŋ dee thil guap bi kɔn naŋ dɛn. So nɛmɛ, liɛmɛ yɛ ko̱n nɛnɛ canɛ wi̱dan lath kɛ bi kɔn yio̱w jek di jɛn kula rɛɛk ɔ jɛn bɛ kula jɔc ti rɛɛk ɔ jɛn. So mi ciɛ jɛn ɛmɔ jɛn ɛ go̱rɛ dee lar yɔ̱ŋ. Ɛ nyɔk bä. Ruac ɛmɛ wëë kä nɛy diaal tin kɔn ti te kä America guɔ. Mi ti kɛ gatdu, gat guur län kiɛ gat dämuɔr kiɛ gat muɔr län kiɛ gat nyimuɔr. Mi te kä Addis Ababa jɛn i̱ gɔ̱rɛ. Ciɛkɛ guɔ. La gat te kä Addis Ababa kɛɛliw 75% ci kɛn gɔ̱r. Ci kɛn wä duel gɔ̱rä, ci kɛn gɔ̱r, ci kɛn wä go̱r. A jɛn nyuur gua̱th cayni, a kɛn pa̱a̱tni, a jɛn döny. Ɛ ɣöö nɛnɛ te na rɛɛk. Rɛɛk ci ɣöö ti kä Addis Ababa. Dee ram mi bä dee wec mi tekɛ yio̱o̱k ɛ dee ji̱ leny kɛ rɛɛk. So yɛn i̱ diaal tekä America gua̱a̱n i̱ diaal gɔ̱r yɛn kä Addis Ababa ciakä kɛ cäŋ ci jiɔ gɔ̱r ɛ ciakä kɛ ni di kɔm. Ram mi jakä wä ni kɔ ben ji̱ jak puɔ̱nyni kɛ maŋni kɛ kɛn diaal tin lätdɛ kɛn diaal greni kɛ kɛn diaal kä la jek kɛ ji̱. Ɛn tɛm cɛ gɔ̱r kɛ jɛ mɔ. Kä ɣɔn kɔn nɛnɛ bi dut bi telephone duel gɔ̱r diɛn bi go̱r bi ruac bä kɛ ji̱ duel gɔ̱r ti kɛ chance. Cu jäŋni yio̱w di baŋ gɔ̱ri kui̱ jiɛ yier ni jɛ kä Addis Ababa gat di ŋuan ti te kä Addis Ababa yar kɛ ni kɛ. Jakä kɛ yio̱w ci manikiɛn jakä kɛ yio̱w ti ŋuan kä dɔ̱ŋ cikɛ ni duel gɔ̱rä bi ri thɛr gua̱a̱ lɛt ilɔ̱ŋ wäär kɛn cieŋ dɛɛr dɔ̱ŋ tëë ni di rɔmi. Kä thil mi luäŋ kɛ lät kä kɛ. Thil mi luäŋ kɛ lät, thil mi luäŋ kɛ lät kä rɔɔdɛ math ni yio̱w kuaŋ. La ti 75% math kɛ ni kuaŋ kä Addis Ababa thil mi di̱i̱t mi lat kɛ. So whatever bi nhɔk ruac mi wal bi lo̱k. Thil mi naŋ thi̱n. But the point kiɛ min la thuɔ̱k min bi tëkdu gɛr. Ɛ jɛ ruac ɛmɛ. Ɣɔn ko̱n in bi cal la dhorɛr. Ni puɔ̱ny Addis Ababa dan te kɔn kɛ opportunity te kɔn kɛ lat. Kɛ system te kä Addis te cɛ lɛ la system ɛ wal. Ko̱n ɣɔn jɛ ko̱n ni banɛ lɛt kɛɛl. Ɣɔn jɛ kɔn in banɛ community dan banɛ jɛ luäk ci ma wä math kɔn kuaŋ. Okay. Duɔ̱p dee kɔn yio̱w jɛ kɛ jɛ bä bɛ raar kɛ jɛ kɛ cäŋ dɔ̱ŋ. Mi dɔ̱ŋ ŋäc yɛ kiɛ dɔ̱ŋ kui̱c yɛ bä carä kiɛ duɔ̱p dɔ̱ŋ dee ran a thil kɛ jɛ rɛy Ethiopia ba bä lat yɛ. So nɛ mɛ video mɛ dɔ̱ŋ mɛ bä raar kɛ bä bɛ raar lo̱ŋ yuɔth kɛ dee kɛ rɔ̱diɛn luäŋ kɛ lät kɛ dee dee ran yio̱w tuɔk kɛ lat dee. Di yɛ guic di nɛn lat cɛ jiɛk. So nɛ mɛ advice mi bä nɔŋ bä raar kɛ jɛ kɛ cäŋ dɔ̱ŋ. Ɛ jɛn go̱o̱rä lat yɛ lɔŋ nɛ mɛ. Min dɔ̱ŋ ɛ kui̱ security mi ci tuɔɔk rɛy Gambɛl. Security te Gambɛl kä Nuland ci ma Gambɛl ci cuär cikɛ ŋuan. Mac kɛ buny. Mi kɛn mi tuɔɔk kä Nuland wän mi thil. Mi jɔc kɛ ɣän mac kɛ buny, mac kɛ nuääri, mac kɛ dɔŋ, mac kɛ gua̱a̱r. So mi ciɛ nɛmɛ thilɛ jɛ kä gat Gambɛl wän. Gat Gambɛl ŋa̱ckɛ kɛ kɛ la̱t. Gat Gambɛl ŋa̱ckɛ kɛ ko̱n ɛnɛ dee ran a thil. Kɛ duɔ̱ɔ̱p mi dɔ̱ŋ ci mal duɔ̱ɔ̱p cueerä. So mi jɔc kɛ level mi ca cop thi̱n cɛ lɛ la Gambɛl ɛmɛ ŋäcnɛ. Ci jɛn Gambɛl ɛmɛ kun ɛ fight kɛ kui̱dɛ. Gambɛl ɛmɛ fight nɛn kui̱dɛ Gambɛl. Mi ji̱ kɛ nhɔk kɛn lat. Mi ji̱ kɛ car kɛn wä nɛnɛ. Bi ran tëkdɛ gɛɛr dɛ. Ban mi jɔɔc kɛ mac kɛ na kan kɛ puɔn kä ran wi̱c ji̱thɛ ran kɛ cäŋ däär. Nɛmɛ. Ca tëk mi ci thilɛ lɔŋ ci tëk tekɛ Gambɛl. Mi ŋäc kɔn. So lar jɛ yɛ kiɛ kuac advice yɛn diaal. Yɛn kuar tekɛ Gambɛl. Kuar nuɛɛri, diɛn nuɛɛri. Min nyur thi̱n kɛ ta̱a̱ wä gatkun thi̱n. So dee yɛn go̱o̱r dee yɛn action mi bec ɛlɔ̱ŋ dee yɛn ŋa̱l naŋ. Whatever. Dee yɛn luäŋ mi dee yɛn gat kɔn luäk kɛ jɛ dee yɛn kɛ luäk. Kɛ kɔr run di tɔt di ben. Bi gat kɔn bikɛ par kɛ gat bär. Bikɛ thil dɛɛk. So area dan a te thi̱n la luɔth kɛ jɛ. Ta luɔth kɛ jɛ buny ni wen wen ni lar kɛn yɛn jëli kɛ cäŋ däär. Jëli kɛ wäär kɛ Nuland. Thil nuäär te duni naŋ. Luɔth kɛ kɔn kɛ ciaŋ luthdan. Ŋa̱c kɛ kɔn kɛ ciaŋ luthdan, luɔth kɛ kɔn kɛ jɛn wanɛ buny diaal. Ethiopia kɛ luth ɛ Nuland ɛlɔ̱ŋ. Mi ci buɔ̱ny thiec thi̱n ɛ cieŋ kɛ Nuland ɛ wa kä cieŋ gɔw kɛ area mi gɔaa area mi safe ca na mac kɛ thi̱n. Mi jɔc ɛ te ca mac na thia tok. Jiɛt kɔn ciöt do̱ran. Jiɛt kɔn ciöt area kädan. Ji̱ ram mɔ ji̱n ŋɛt ɛ dɔŋ mɔ mi lo̱k ɔ dee ciöt area kä jiɛk ɔ. Ɣɔn ɛ ko̱n nɛn ɛ bi gaŋ bi ka̱n. Kɛn action la ji̱n. Ram ci guic ala cuɛr mi lät mi jiɛk. Ɣɔn jɛ ko̱n nɛnɛ bia nyuɔth ɣɔn nɛnɛ kuël ci cɛ rɔ lot. Cɛ ɣöö nak ɛna. But action di ka̱n ɣɔn dɔ̱ŋ dee ram ɔ kän cɛ dee kual kɛ jɛ ki cɛ dee lät kɛ jɛ. Dee go̱o̱r di ŋi̱i̱c kɛ duɔ̱p dɔ̱ŋ. So kä yɛn diɛn ni diaal go̱o̱r ɛ mac na dɔ̱ŋ ti kɛ telephone ti kɛ ŋu. Bä ben kɛ video mi dɔ̱ŋ duɔ̱p diɔ̱k di luɔ̱ŋ lät kɛ jɛ rɛy Gambɛl. Ba ban nyuɔ̱th ni instead of mac ni na. So Gambɛlɛ ci ɣöö nɛn thil mi go̱o̱r ɣöö nɛn takɛ gua̱a̱r lɛn, takɛ gua̱a̱r, takɛ nyimaar, takɛ dämaar. Ciɛ go̱o̱r nɔmɔ. Go̱o̱r ni nyiɛthu, go̱o̱r ni flexibility du. That's it. So Ethiopia kɛɛliw a thol ci Gambɛlɛ kä ruaadɛ. Duɔ̱p di yio̱w jɛ kɛ jɛ bɛ bɛ raar kɛ kɛ cäŋ dɔ̱ŋ. Canɛ mac nath canɛ jɛ päl, canɛ Nuland dan canɛ jɛ keep safe ni kɛ ta̱a̱ dɔ̱ŋ. Gɔaa kɛ jɛ ni wän. So bi Kuoth ɛ kɛl kɛ yɛ. Ɛn happy Valentine's Days. Gua̱thnikun diaal. Cɛ ner. Ɛn däman nunu Mak Thiaŋ. Banɛ jɛ kɛ video dɔ̱ŋ. Ɛn bia tɛm mal.